Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, FEBC mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ bon lawˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ha lehˬ pyawˬ shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ law. Teˇ nyi le, teˇ ha le, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha ve ceh g'a hpuˇ le. Ngaˬ k'ai ve yaˇ k'aw g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ ha chehˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh taˍ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ sheh peuˬ laˇ. Co co pyawˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ tuˬ ve, co co ve dawˇ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ awˬ pon g'aˇ va kuiˬ ha hpawˇ nawˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ceh tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh taˍ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ sheh peuˬ laˇ. Co co pyawˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ tuˬ ve, co co ve dawˇ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh taˍ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Co co pyawˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ tuˬ ve, co co ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a yehˇ yuˬ leh na laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ti teˇ ti ti htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ, G'uiˬsha sheh yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve awˬ ti oˇ hk'e ve teˇ ti htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ yawˇ sheˍ paˍ chi awˬ hk'e a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ mvuhˇ naw ma yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, heh tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mvuhˇ naw ma yaˇ hpehꞈ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi miˬguiˬ chi hk'oˆ shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi k'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ chi hk'e kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ caˬ shehˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ keu leh shuꞈ shaꞈ tuˬ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ tuˬ te ve hk'e, neˇhaiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ keu ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw maˇ k'oˆ le, daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve te ve chaw hui htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ hk'awꞈ baˬ keu leh, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, ba jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ lehˬ yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ 30 te leh 34, g'aw caˇ yaw ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ le. Liꞈ hpu cawˬ ve chaw law k'o, ngaˬ geh teˇ geh hpeuꞈ leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve chaw hui law k'o awˬ hk'e, nawˬ htawˇ kaꞈ naˍ paw cawˬ ve pa taw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ ceˇ. Chi pa taw nawˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ daꞈ nyi tuˬ le. Tawˇ pa haˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ yehˇ leh tehˆ maˍ tuˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ g'awˇ caˉ yawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve htaꞈ heh hk'aw lo sheˍ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ yawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ i ve htawˇ, sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yeˬ yeˬ la uiˍ la leh, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ uiˍ la leh, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ aˉ g'uiˬ ha baˬ kuiˬ lo g'aˇ jehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui na g'a puiˉ ve hk'e ceh, chi hk'e ve tawˇ pa haˉ maˇ maˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ maˇ yehˇ k'o, yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˇ maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui ceh tiˉ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ leh maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ, caˇ nyi gaˇ ve a daꞈ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi ve maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ leh, chaw maˇ maˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laiˉ ceuˬ awˬ lawn chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e g'awˇ caˉ yawˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te leh, yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ g'awˇ caˉ yawˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Ka nehˉ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ daꞈ nyi tuˬ le. Tawˇ pa haˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh tehˆ maˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ g'awˇ caˉ yawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ti caˇ chehˇ g'awˇ caˉ yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ tawˆ la leh uiˍ la awˬ kaꞈ suhˆ cehˬ lonˉ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ ngaˆ teˇ hpaˍ laˬ leh aˉ g'uiˬ ha baˬ kuiˬ lo chehˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e hk'a caweh na g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo g'awˇ caˉ yawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ti caˇ chehˇ ve g'awˇ caˉ yawˇ chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yawˇ oˇ ve chi i jaˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ti leh awˬ hk'e tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e aꞈ kehˉ uiˍ leh awˬ hk'e awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la leh, ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh yawˇ aˉ g'uiˬ ha baˬ ve awˬ hawˉ lo chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve suhˆ teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve g'awˇ caˉ yawˇ chi hk'e ve suhˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, uiˍ ve leh i ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, uiˍ ve leh i ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ law k'o hk'e, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ nawˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e g'awˇ caˉ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ i jaˇ ve htawˇ kaꞈ, shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai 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 leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo zuhˇ e puiˉ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 8 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo a yehˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ti i jaˇ ve awˬ ti htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ chi hk'e te uiˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi hk'e te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ te shaˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ te leh, yaꞈ nyi k'o hk'e mvuhˇ leh miˬ leh chi hk'e te uiˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi maˇ g'a uiˍ k'ai tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ tiˇ pehˍ ve chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi maˇ g'a uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ yawˇ hui tawˍ tsuhˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve te tuˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi shaˍ te shaˍ k'awꞈ k'ehˬ k'ai tuˬ, shaˍ te shaˍ k'awꞈ uiˍ k'ai tuˬ, chi hk'e te tuˬ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi nyi sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha maˇ g'a uˉ peunˍ sheˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ jawˇmawˇ maˇ te tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha maˇ te tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui sheˍ ve, chi hk'e ve chaw, chi hk'e ve awˬ ti cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Laoˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ g'a uˉ peunˍ sheˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha maˇ te tcuh sheˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ leh, yawˇ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui ve G'uiˬsha te tcuh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve hk'aˆ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tcuh tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ shaˍ teˇ shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ, chi hk'e ve kanˉ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ hk'aw ceh tiˉ k'ai leh Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui yaw puiˉ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ laˬ leh, aˉ g'uiˬ ha baˬ ve suhˆ cehˬ awˬ hawˉ lo ca chehˇ la ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ ve awˬ hawˉ lo ca chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hiˉ ve htaꞈ g'a uˉ peunˍ ve htaꞈ pa taw, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hiˉ ve htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te loꞈ e tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 300 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ceuˇ caˬ chi shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai leh vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 300 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve chi hk'awꞈ dehˬ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te hk'awꞈ dehˬ a laˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ uiˍ maˇ mvuh k'ai ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shaˍ te shaˍ luˬ k'ai leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ a yehˇ maˇ te leh, bon yehˬ lonˉ te ve, bon yehˬ awˬ kiˇ shawˍ ve, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yehˇ te leh awˬ hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ a yehˇ maˇ te ve pa taw leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh hk'awꞈ dehˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yehˇ te chehˇ-aw le? Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to bon yehˬ te ve, bon yehˬ awˬ kiˇ shawˍ ve, hpu laiˉ laˬ le laiˉ shehˉ htaꞈ cuˇ leh bon yehˬ te ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yehˇ te chehˇ ve laˇ? Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ a yehˇ te ve law k'o, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ htaꞈ nawˬ mawˬ ve htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a yehˇ te cawˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ baˬ hpawˇ lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ te shaˍ bvuhˬ k'ai tuˬ, chi hk'e ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui a yehˇ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ peuˬ ve hk'e shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yonˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ i jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha-oˬ, shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai leh yaꞈ nyi te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'a gaˬ uiˍ k'ai chehˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ, awˬ vuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ taˆ leh, bon yehˬ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ te shaˍ uiˍ la tuˬ chi hk'e ve a yehˇ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaiˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ gaˬ taˆ na leh k'ai laˬ ha jaˇ kuiˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ ca g'aw nyi maˇ peuˬ. Yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'aˉ, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'aˉ te chehˇ le. G'uiˬsha a lonˉ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, maˇ pa shiˆ pa loˍ jaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ g'aˇ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ chehˇ. Shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve, behˬ tuˉ shaˍ tuˉ leh bon ca ve ha hk'oˆ ha jaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ mawˬ tuˬ loˍ ve, maˇ pa shiˆ pa loˍ jaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ g'aˇ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ chehˇ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ gaˬ taˆ na leh k'ai laˬ ha jaˇ kuiˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ ca g'aw nyi maˇ peuˬ. Yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'aˉ, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'aˉ te chehˇ le. G'uiˬsha a lonˉ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, maˇ pa shiˆ pa loˍ jaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ g'aˇ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve, k'ai laˬ ha jaˇ kuiˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ ca g'awˇ nyi maˇ